Ah! Yeah! Ah, rami urang ah. Lambek urang dah kamu. Indak-indak urang harus juara satu. Saudara dari mana, saudara? Ya, saya dari yang darat. Dah. Eh, lambek dah. Alun ya, dah. Nunggu. Kilo mahal. Ya, tambah rami urang tu. Urang enak lah. Dari mana? Dari mana? Dari mana? Wah, ini Serang lah. Itu ndak bamodal baru nyanyi kan? Bagi tu lah. Urang main gitar, wah, indak. Amuah lah. Ini kan jadi acara. Kita tak tahu lah. Tapi juga, pas bu gitarnya lah. Nyo, ini nak kelas itu. Tak tahu dah, awak je di mana, tak tahu. Urang ni siang awak ni sedang main ayam. Awak tu ni kenal lo mah, awak kenal tu dengan dia. Ah, tadi ni, pasti je lah awak kasihan. Kenal lo mah. Oh, gitar. Baru tak tahu dah. Terus baru. Pajang gitar nak pandai. Ah, main gitar lo tu, Bang. Baru sado lah. Siapa lah? Ui lah. Awak jangan main lah. Nah lah. Dul lah. Dul lah. Jadian lah, ni dah sebilang dah. Oke, selamat siang. Kepada peserta Bujang Idol, harap kumpul di lapangan. Berbaris menurut urutan nomor. Oke, selamat siang semuanya. Siang. Mudah-mudahan dalam keadaan sehat ya. Amin. Nanti kita akan memanggil secara nomor untuk bisa masuk ke dalam mengikuti audisi. Siap? Siap. Masih semangat? Semangat. Oke, terima kasih. Nanti saya panggil ya. Siap. Apo yang awak nilai beko dek kawan ni? Nan kawan nilai kiro-kiro beko bara gadang muncuang balagu. Emang bara muncuang mangango balagu tu memang batua mampangaruhi suaro nan kalua. Ya. Bara gadang kantuik nan kalua. Bara kamah iduangnyo kan, kalau nyanyi kalau tabuka iduang tu. Languah bunyi, eh? Ha. Bara gadang kantuik tu pengaruh jo bara tinggi nado suaro. Ha. Kalau kantuik, oh, randah nada tu. Oh, minor. Bob, kantuik kan? Tu kan agak lambok suaro. Ah, tu J minor, J mayor tu. J legend jadi J. Oke. Kepada nomor 1.000.069 harap memasuki ruangan. Den dulu lah. Sanang ati den deh. Kau dia. Yalah, yalah. Halo sobat, perkenalkan nama saya Gundul, bisa dipanggil Endul-Endul. Saya berasal dari negeri seberang. Tujuan saya mengikuti Bujang Idol ini adalah untuk membahagiakan diri saya dan sebuah ayam yang istimewa bagi saya. Mohon dukungannya ya. Baik, oke. Silakan kenalkan diri Anda. Namanya, passwordnya apa? Perkenalkan, nama saya Gundul. Bisa dipanggil Ndul-Ndul. Jundul? Gundul. Oh, Gundul. Ya. Saya berasal dari negeri seberang. Tujuan saya mengikuti Bujang Idol ini. Lambek-lambek lah, Cek. Saya berasal dari negeri seberang. Ya. Tujuan saya mengikuti Bujang Idol ini untuk membahagiakan diri saya dan sebuah yang teristimewa bagi saya itu ayam saya. Ayam? Ganjia tu bunyi lah. Jadi, lah bara bini ayam ko? Lah banyak. Lah banyak? Sanggup laki di mana? Ah, apo lagu nan dibawa? Saya akan membawakan lagu Gundul-gundul Pacuik Muncuang. Gundul-gundul, ah, oke. Nada lah baambiak tadi? Ah, ya. Alah. Silakan, Gundul. Boleh nyanyi? Malah. Silakan. Dari patang bos sudah leh. Gundul-gundul Pacuik Muncuang kapilingan. Dah. Tu cindao tadi tatawa tu. Lagu. Lagu. Iya. Ulang sakali lah, agak ganjia lah barangnya lagu tadi. Iyo. Gundul, gundul, Pak Cuncun, kapilingan. Alah. Lah. Kalau dek ambo secara pribadi kan, kurang. Iyo. Baa dek Mir? A nan kurang tadi ko? Kurang, lagu kurang jaleh, suaro kurang jaleh, apo nanyo lagu ni ndak jaleh, sagalo ndak jaleh. Kurang lo tak enak. Kamari lalu. Kalau menurut saya, ko sepatu bot pai manakik gatah ko ka sawah. Emang untuk iko ado sepatu. Itu ado sepatunyo. Sepatu ayam di rumah. Oh, sepatu ayam. Sepatu ayam? Sepatu kudo? Ada. Jadi, fungsinyo pakai sepatu tu, ah? Biar lebih kece. Biar lebih kece. Alah kece. Sepatu kece. Tibo di suaro ndak bakal jaleh se. Situ kemampuan. Bantu urang lapa. Lah makan tadi? Putiah lah doh. Pulang siko makan dulu deh. Maaf, alun bisa kami manarimo itu. Kalau dek ambo, dek Uni, baa? Kalau menurut Uni? Lah ambo kecek. Oh, alah Uni kecekan tadi lupo. Kalau menurut awak, ganteng sih, itu sih nyo. Jadi intinyo kalau dek ambo indak, kalau dek Imir baa? Ganteng. Jadi intinyo baa, kalau dek ambo indak, Imir baa? Itu serah dek Uni lah. Kalau menurut ambo, ganteng. Pakai sepatu dandanannya, bajunya, sepatu pai manakik gatahnya. Maaf, Bos, kalau dulu. Jadi, jan basedih. Agak dipanjang lagu tu, Stek. Iya. Itu samo awak malalo anak-anak bayi, lagu tu, lagu tu. Barunyo ka talayang awak baranti malagu. Ya. Ambo jujur minta maaf, karena ambo kini alun bisa ambo malulusan itu. Yo, lain kesempatan. Terlalu jauh ambo dari negeri seberang ni, ya. Ya, suara kamu tu kurang cetar mambahen, no. Boleh lo ndak malulusan. Eh, oh, juri kan lagi, yo. Tapi, bawa perasaan lo, alun bisa gitu, yo. Tolong sampaian ka ayah. Tolong sampaian ka ayah di rumah. Aku kurang pandang. Jalan itu lah. Dul, salam ka ayah, Dul. Iya, iya. Salam ka ayah, Dul. Bawa lagu ayah. Di kapan? Mana saudara Dul? Lulus? Sabar ya, sabar, sabar. Waktu ya. Ya, nanti pulang ya. Iya dah, iya dah. Yuk. Apa kawan? Nangih mah. Panangih, guys. Baru rancak lah. Tadi, wah. Hah? Jadi itu lah, kawan. Lagu ada apa-apa tadi. Bang, bang. Untuk peserta selanjutnya, Sejuta 87. Silakan memasuki ruangan. Selamat. Halo semua, perkenalkan nama saya Kondi. Saya berasal dari Kampung Selanoi. Tujuan saya mengikuti audisi ini membanggakan kampung saya. Mohon dukungannya dan doanya untuk saya, ketik krek spasi Kondi 00000. Yes. Assalamualaikum. Salam. Lain urang dia pun. Eh, alun lah ya. Ambo suruah pulang deh kau. Iya, Pak. Manga? Oh. Baik, silahkan perkenalkan diri Anda. Nama saya Kondi. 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 Oh, Kondi. Ya, nama langka ya. Panggilan Dakon. Panggilan Dikon. Secara juri aja. Alah, lagu gini kau. Eh, dari ma? Kondi, Kondi dari ma? Sijunjuang? Kampung Salanoi. Kampung Salanoi. Ya, ya, ya. Dakek Sitinjau Lauik, nan dakek Baringin Gadang. Ado simpang ketek masuak ka dalam. Indak, simpang gia belok kanan tu. Oh, iyo, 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 iyo. Ndak tu, tu rumah etek ah. Rumah etek, rumah etek. Jadi, ka sinan tu pai manga patang? Situ tu. Iyo. Ado lah. Ayo, nyo malagu motor taruih sanak ba, lo. Lagu apo? Ndak tahu lah. Kutang Barendo? Ndak. Oh. Apo lagu? Ndak tahu lah. Ndak tahu. Ya. Jadi tujuan kamari ka manga, ka galak-galak sajo? Ndak manyanyi, Mak. Ka malagu. Jadi ka di lagu apo? Ndak tahu lah. Lagu ndak tahu? Ya. Silakan lah, ndak tahu. Samo ndak tahu sajo lah awak gitu kan. Ya, sakit gitu. Ai, gagah tu ya. Oi. Saketek tu sajo baru dia. Saketek. Eh, tarik lah. Ah, tu, tu, santai. Diminum saraguik lu. Ko bilo ka manyanyi ambo lai ka awak? Ah, tunggu sabanta. Tunggu sabanta, yo. Rancak nampak ambo. Rancak, kan? Lah, silakan. Cik Umpang Kalalatung. Ndak tahu. Jadi? Tahu lah. Jadi fungsi gitar tu apa? Eh, tunggu dulu, lagu tu ganjil lah, lagu lah lamo nyongkek. Tapi rancak tu, melestarikan lagu lamo. Ha. Umpang Kalalatung tu lagu nenek ambo dulu tu. Eh, tarik-tarik lah. Itu sajo, ndak tahu dah. Ah, Cik Umpang Kalalatung, ya. Jadi, Cik Umpang Kalalatung, itu. Cik Umpang Kalalatung, ndak tahu. Cik Umpang Kalalatung, oh, ndak tahu. Ha, saya kini paham ini artinya, Cik Umpang Kalalatung, I love you. Ndak, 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 ndak. Jadi, sampai situ. Ya. Cik Umpang Kalalatung, I love you. Ndak tahu, ya. Ndak. Hah? Jadi? Cik Umpang Kalalatung. Ndak tahu dah. Itulah, emang model itu lagunyo tu. Jadi dari mana tadi? Dari Selanoi. Selanoi ko dakek rumah sakit jiwa tu. Selanoi dakek apo? Dakek Sitinjau Lauik saketek. Jadi, apo sia namo? Kondi. Jadi, Ndik, salamo ambo manjuri di bidang permusikan, bidang perlaguan, bidang perlaguan ko, iko lagu rancak akan dikembangkan, cuman ambo ndak tahu kama ka ambo bawa lagu tu. Dek, Kondi bana ndak lo tahu gitu kan. Jadi, jawaban ambo ndak tahu gitu. Yo, ni emang versi ndak tahu. Yo, ambo pun ndak tahu apo nak ambo jawab gitu. Kalau dek Mirna, apa? Makasih. Eh, kalau dek saya, buliah bawa pulang? Buliah, buliah. Ambo ndak tahu, ambo ndak tahu kok ka dipangan, terserah dek Mirna. Soalnyo nyo rancak. Ndak, Pak. Bawa saya pulang ya, baraja balagu sajo jo Mirna apa ni. Ndak tahu lah. Ndak jo tahu lai doh. Jadi, a nan tahunyo? Paja ko lai ndak sakik ko. Hah? Kan ndak ado nan Apo nan tahunyo, kecek Mirna? Jaweklah. Ndak tahu lah. Eh. Ndak tahu. Kalau nggak apa-apa kan, Mirna. Nanti mereka sudah ni, dari baik ni, segala udah tahu, ni, Pak, ini malah dulu ni. Apa kan, Bang? Cepet lah, keluar. Nah, tu, Pak, Pak. Oh. Oh, ndak tahu dah. Yes, yes, no, yes, no, ada lah. Yes, ndak tahu dah, Bang. Ah. Silakan komentar dulu. Yes, no, yes, yes, no, yes, no. Ambo ndak tahu dah. Ndak tahu, tu sangat banyak, eh. Ya, ambo ndak tahu, dia lagu ndak tahu, ambo jawab pun ndak tahu gitu. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah ya. Ya. Jadi, ka rumah ambo se, untuak rancak ko, ah. Ndak. Baik ndak lah? Ndak tahu tu. Ambo yes lah, ambo tiga jo ambo. Ndak. Gugur salah ambo lah. Aduh. Gugur salah, gugur salah. Lah, silakan. Ya. Anda belum bisuak ulang-ulang dulu. Sampai pai ka anu, ka tampek durian, minta jo angku tu parancak suaro yo. Sampai kondik tahu lagu kondik, baliak kamari. Soalnyo kami ndak lo tahu doh gitu. Samo-samo ndak tahu awak kini tu. Itu lah tahu. Patang ko lah makan katapang ah. Katapang kan bagi garam. Ndak juo. Nyo di garam aluih saketek katapang tu. Dia di garam aluih saketek. Eh, tarasi lawan eh. Ndak, kalau dia di tarasi nyo dia oncom eh. Ah, oncom? Iyo. Itu lah tahu. Eh, lah bali ambo gula. Gula, gula, gula lah. Lamo-lamo anak bakatahuan, beko ilang siapa. Indak, ilang lah palasi saya adanya. Ini ya pesertanya. Ganji-ganji se peserta. Ha, gerak ya awak kan? Awak. Kamu awak nak? Tahu. Santai saja. Tak tahu. Tak kalah tu tak tahu. Ba, ba, ayo ang le, dosa ayo ah. Oke, kepada peserta selanjutnya, pada peserta si Juta. Silakan masuk ke ruangan. Selamat. Selamat mencoba. Halo guys. Perkenalkan, nama saya Owi, Ogah Jawi, berasal dari Kampung Rambutan. Tujuan saya mengikuti Bujang Idol untuk membanggakan Jawi saya. Jangan lupa ketik 0000 spasi Ogah Jawi. Jangan lupa nonton ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk dulu, duduk. Oke. Ah, tenang, Mak. Pas. Pas. Maju ka muko saketek lai. Bawa kanan saketek. Silakan, kenalkan diri. Kenalkan, nama saya Owi. Ogah Jawi. Oh. Ogah Jawi, ya? Iyo, iyo. Kalau model ko Jawi ko ndak bisa Japon ko doh, dikurbanan. Nah, gimana? Talampau gagah dikurbanan Jawi ko. Tapi korban perasaan aku dah ada gitu. Korban lah. Silakan, apo lagu nan dibawaan Owi? Lagu Tak Tuntuang. Tak Tuntuang, ya. Langsung, weh. Nada lah babiak tadi, kan? Oh, lah, lah. Langsung. Tak tontong galamai jaguang, tagundar-gundar buang basi, adek ah, manuang ko tuduang indak barisi. Ih! Cik lagu lek ah? Tarik lah. Bu, eh, Mbak, Mbak. Ni, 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 Uni. Ni. Mimir. Ah, baco apo? Mimir. Oke, mari, cek lah. Salah saya mana tadi, baru salah manjujuik. Pado awak. Nah. Oh, ado lah. Oleh-oleh. Oh, ado oleh-oleh. Dari kampuang rambutan. Kok lah tadi saya lagi ni. Iyo, kok ado tadi ya? Cak buah lo ya. Jadilah. Jadi, cubo langsung, Mir. Kok kedondong khas ma apo? Mana, Mir? Apo ureh raso dia? Alah, alah, alah. Badarah pisang, eh? Badarah. Baracun tadi mabuk, Mir. Baracun? Baracun. Baracun. Lah biaso kanai racun, kok namo niko dikanai racun ko, Bang? Silakan, Owi, tambah lagu, Owi. Tak tontong galamai jago, tagujai-gujai kantang jawi. Apa? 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 Tagujai-gujai kantang jawi. Oh, versi baru tu ya, tagujai-gujai kantang jawi. Iyo, deh. Ndak bisa mau mengomentari tu. Tapi, kantang jawi ndak bagujai. Tu barek tu. Sia pencipta itu? Awak mah, dek cok mamandian jawi, nampak. Tu batinja-tinja nah. Iyo. Ini, Allah. Ulang, ulang, ulang. Kasih dulu kedua ko. Goyang. Ha. Kawan jago yang, Mir? Oh, coba, coba. Ah, tu ado kawan dari Mirna, ya. Jan grogi lo. Langsung sakali, Wi. Relax. Agiah, Wi. Tantang galamai jaguang, tanda gunda. Eh, eh, jatuh. Jatuh. Eh, ulang lu. Ah, sampai balik, sampai balik. Sampai balik. Jatuh bungo kapulaga, eh. Oh. Alah, kau. Alah. Nah, satu, dua, tiga. Tatontong galamai jaguang, taguja-guja si talu jawi. Batalu jawi kau. Hei, sanang sero lagu tadi tu mah. Talu bajawi. Eh, jawi batalu. Lah, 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 lah. Apa, kamari lah, Mir. Iya. Buat komentari lah, Mir. Ayo, sini lah. Eh, tagak di situ. Oh, tangga lah pulang bueknyo. Cari dulu. Owi, ya. Baik, Owi, dari sekian banyak peserta yang lah tampil sampai saat ko, ambo tertarik jo Owi gitu kan. Lagu Owi, Ah, punyo ambo, ambo kok tertarik lo? Ya, ambo tertarik jo lagunyo, jo urangnyo. Jaleh-jaleh. Iya. Ambo menilai lagu Owi ko punyo ciri khas gitu kan. Dari kebiasaan Owi kabalo jawi kan, mamandian jawi kan. Mamandian jawi. Ah, kalau ambo sih yes, Owi, ya. Kalau Mirna, Bang? Kalau menurut Mirna? Menurut saya tadi. Menurut Mirna lah. Menurut Mirna. Cak ambo kurang balakang tadi mambisian kalau menurut gitu. Kalau menurut saya, saya bawa pulang aja. Sagalo ka dibawa pulang, si Gundul lah di rumah lo lah, lo iko lah dibawa pulang lo, si Kan banyak. Iko di kamar muko. Si, sia namo tadi yang parapato tadi? Itu si Kondi, si Kondi ndak lulus lo, sagalo ndak tahu kan, sagalo ndak tahu. Ah, seperti pribadi ambo sih. Jadi ko, bah, kalau ambo sih yes. Kalau Mirna? Yes lah. Ah, baiklah. Rancak. Terima kasih, Mi. Iyo deh, rajin-rajin lah ya. Agak dikembangkan lagu tu rancak. Iya, bisa, bisa. Tapi ini, Ya. Makasih ya, Wi. Yes. Elok-elok pulang ka mak yo. Halo, sudah. Yo, Rasen. Selamat lah. Hati-hati ya. Iyo. Tu datang liak. Kawan. Eh, lulus, ah? Lulus, Wan. Woi, selamat, ah. Eh, wak liak lulus, ah. Doakan, Wan, ah. Banyak, Wan. Ya, untuk peserta terakhir, langsung saja lah. Langsung, ah. Langsung lah. Selamat, ah. Dalamnyo jurang. Halo, sanak. Perkenalkan, saya Jeng No Limit. Saya berasal dari kampung saya nan Sakarek. Tujuan saya mengikuti Bujang Idol adalah untuk menjadi penyanyi terkenal di kampung saya. Mohon dukung saya, sanak, dengan cara ketik rek spasi Jeng No Limit, kirim ka channel. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau tangah ari pakak malari ko, rancak pakai baju merah, nah, ini ya. Silakan, sayang. Pemalu. Silakan. Ka siko ah, oi, ayo lah, nah. Siko. Agak ganjil. Silakan perkenalkan dirinya. Silakan. Lai batarimo. Silakan. Silakan. Aneh. Silakan malagu. Lai tarang, ah. Ai. Alai dah. Nak lambek sampai. Ih. Nyo dari kamari kan. Puta-puta kabeh dulu. Puta-puta, puta lo dulu kagak. Ndak, tanyo namo ambo, ya. Oh, iyo, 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 iyo. Awak nan salah. Salah ni. Namo sia? Oke. Ya, akan memperkenalkan diri saya. Nama saya Jeng No Limit. Jeng. Mantap. Saya berasal dari Kampuang nan Sakarek. Ya, Sakarek nan dibawa di Pajako. Sakarek lai tibo di Simona, Sakarek lai tibo di ambo. Cukuik ciek. Ya, mari tu lo, mah, tak buliah manggalakkan kampuang ambo lah. Ambo terkenal masuk sinan. Ya, maaf kami yo. Iya, iya, silakan. Anu, ambo gak lagi lah, kelep SKT. Kelepan tadi, ndak? Iya. Ambo kecek BKBC lah, ke bakelep-kelepan sana. Kalau awak beda dari urang tu, ya, Jangan manggatek lah, lah biaso se lah. Lah minum-minum lu. Lai pakai pempes tadi ko? Ko dak jamban raso yo? Dek kuro, bangkik kuro, bah. Ndak lah, semangat. Semangat. Ma tukang AC ko? Tukang AC. Uduan AC setel lu, ah. Silakan, Bang. Awak malagu, Jan, jan, jan manggatek. Slow, santai, relax. Yo, sadonyo di siko ko banyak awak yang di siko ko, sadonyo sadang samo-samo baraja. Karena ini iduang ambo dek, di tangan tu. Silakan. Ambo malagu, anu, lagu ko Ambo ketek dulu, Nai. Ah, iyo. Yo, ambo carito, ambo carito ketek dulu, Nai. Iyo. Ambo langsung gadang lagi. Ambo ketek dulu, Nai. Iyo. Baru dek. Ndak, ambo badownload. Ambo badownload. Badownload. Ambo dek amak ambo bujang. Bujang. Jadi dek anak bujang surang, nyo galak nian awak dek mamak awak. Nyo buek nian awak lagu ciek. Iyo, iyo. Lagu tu yang dibawa kini. Kutang Barendo. Lagu Jangguik. Jangguik? Ya. Langsung Jeng No Limit. Jawaban. Yes! Alah, lagu, eh? Alun, alun. Oh, alun, eh? Balangkah. Semua lagu tadi. Lah buliah lagu ni. Alah, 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 alah. Jauah bana ni pandangan ambo. Nak ka muko lah siko. Nyo memang dari siko ni. Oh, awak ni nyo Nah, lah, mulai ambo agak pede saketek. Ganji-ganji peserta. Ganji-ganji, kini awak lah nyo agak ni kan. Oh, lah di baliak tembok tu saya mandanga, di baliak dindiang lai. Oh, senang belum? What to the set, to the beat, to the me, to the set, to the pa, to the beat, to the be. Oh, the pa, the pakere, pakere, pakere. Let's win again. Tu bilo lagu, eh? Kalau sudah ni joget, apa caliak saya? Lah. Lagu kan, eh? Lagu lah. Kurang terang lah, pakai mic Mobile Legend. Oh, baiklah, Neng, izinkan saya bernyanyi sebuah lagu yang berjudul Janggoik. Alah diizinkan dari batang-batang. Ya, baiklah, saya akan bernyanyi. Hitung sampai tigo je ni. Cek, dua, tiga. Jang, jangguik, katupek lunak-lunak. Ujang takantek, kalua anak. Jadi, ujang, jangguik, katupek lunak, ujang takantek, kalua anak. Jang, jangguik, katupek lunak, ujang takantek, kalua anak. Ya, ya, ya. Sekian dari saya ni. Jang, jangguik, katupek lunak, ujang takantek, kalua anak. Jadi, kalau takantek, apa dia lupa? Lebih digasa nak kalua. Balik. Oh, berarti satiok takantuik ko banyak anak ko. Kok lah bisa dibuek anu, ya, ko mah? Mambuek anu mah tu. Jadi, Mirna, dari sekian banyak peserta, yo, sejuta lebih peserta nan tampil sejak hari Sanayan ka patang, inilah hari Minggu. Jadi, keputusannyo, yo, baduo nan bisa diambiak untuk seleksinyo. Ganji-ganji lah itu peserta nan tigo ko kan. Ado nan ndak bakajalehan se, ado nan ndak tahu se. Ah, masuaklah Jeng No Limit ciek manjadi grand final beko diadu jo Owi. Owi tu rancak lo lagu ciptaan sandirinyo. Beko kalian diadu dan dapek, di sinanlah kami bisa mamutuskan sia juara beko, ya. Kalau ambo sih yes. Oh, makasih banyak nih. Iya, iya. Suaro ambo baa nih? Oh, suaro mantap. Lagu mantap, goyang mantap. Cuman, ya itulah. Alun tapikia dan alah lamo lai takantuik kalua anak gitu kan. Samurah tu bana baranak kini kan. Ndak tacarin. Ndak tacarin tu. Ndak tacarin salusuah tu bah. Lagu mamak ambo mah. Lagu yo, sampai salam ka mamak. Iyo, iyo, iyo. Ado bawa-bawa apo kamari tu? Yo, buliah lagu sakalian, eh? Ah, boleh lah, ado je kan, ado. Ah, jangan, jangan, gue katupek, hei. Ujang takantuik kalua anak. Jangan, jangan, gue katupek, ujang takantuik kalua anak. Pas, mantap. Bari dulu kan, eh? Yes, yes, yes. Lulus, Kak? Lulus. Lulus. Kalau lulus, kamu mau lulusan buah ijazah. Serius, kan? Ya. Serius. Pertanyaan sekali lah, boleh lah. Ah, tulis lah nomor HP. Tak serius lulus, kan? Lah, boleh tulis nomor HP. Ndak serius lulus. Apa serius lulus? Itu baik. Ndak nyium lagu dah. Eh, gua nak nyium lulus, kan? Tapi, ya, itu ndak dapek dah ambo tu doh. Nah, tu dek. Lulus lah, mana lah, mana ini deh. Ah, alah. Lulus lah, deh. Lulus ni. Mana mau lulus, deh? Siap, ya? Cium. Dah lah, pen lah. Lulus, ah? Iya, eh. Iya, iya, iya. Saya dulu, Mak. Eh, eh, mik ni. Sering ni, ah, saya lupa nak lagu sekolahnya. Iya, iya, iya. Karena dia lah. Lelah, lelah pulang.